Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 26 tarík Jun, 2025. Aijjar hóboror surhí. Indiyar hókumotóre aros Rohingya zulúm bon goríbor. Amerika Iranor laráir perecán Kataror hámla. Bormar militari hámla decóittar luksan. Rohingyar refugee kemor perecán lac dohóm gorónor zaga nofonót. Bormar militari cántir torof boiçók nakamiyabi. Bangladecór Rohingya ókkol Arkanot wafes gólibor perecán. Rohingyar mabafor aros fuainzíndore Malaysia zelottún eri dibor. Myanmar Arkan State-ottu Bormar zalem hókumotor genocide de kotole am zulúm loiyóre mukabela gorí Indiyar modde aiccé de refugee ókkolor uore Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun héndilla refugee ókkol asé de hítarare bon gorá, mara dóra, zulúm gorédde híinore zoldi bon gorí zaibolla buli Amnesty Indiyar torfóttun Indian hókumotor hañsé dorhás goijjé de híyanor fuañtena Rohingya hóde ibá Bormattún becá beci zulúm háiyona héndilla Indiyar modde sáhara loiyé de e Rohingya ókkolore basai loiyóna modot gorí zaibolla de Bormar modde wafes théli nodibólla buli Indiyar hókumotóre dorhás goijjé de híyanor fuañtena. Ehónor thaimor modde Indiyar bútore asé de Rohingya ókkol becá beci perecanit de ocántir hálotor modde zindigi haçadde e Rohingya ókkolore UN or torfóttu modot gorí zaibolla de ziyólor modde bon gorí raikké de híinore eri dibolla yó aros goijjé. Yián óiye de Indiyar riport. Amerikar President Donald Trumpor torfóttun Iranor modde plane loiyóna bom hámla gorí becá beci luksan foóñsaiyé de mabola loiyóna héndilla Iranor Supreme Leader Ali de President Masudor torfóttun héndilla Amerikanor gáñti Kataror de Irakor modde asé de zaga híinor modde Kataror modde Amerikanor gáñtire aziya Iranor torfóttun drone de mizail loi hámla goijjé de mabola loiyóna héndilla Middle East de Arob dec Kingdom Saudi Arabor torfóttun Iranor hókumotore hosúrbon diyé Amerikar gáñtire Kataror modde hámla goijjé de mabola loiyóna. Ehónor thaimor modde héndilla Iranor de Israelor de Amerikan loi larái soledde mabola loiyóna Iranor hókumotor Foreign Minister Said héndilla Russiar rajdán Moskor modde sófor goijjé de íbar modde héndilla Russiar President Putin loiyóna mabolar modde mocora gorí Iranor sáitor torfóttun modot goríbolla aros goijjé de mabola híyanore Iranor sáitor torfóttun Russiaye modot goríbo de héndilla yián beci dure óiye buliyó Iranor torfóttun perecanir sáte mukabela goijjé. Ehónor thaimor modde larái dhoóñr ói zaibo de híyanor fuañtena Amerikaye Iranor modde hámla goijjé de mabola loi fura duniyar bútore cánti aibolla de héndilla cántir torof boiçók gorí mocora gorí zaibolla buli Amerikaye elan gorí aileyó ehónor thaimor modde Iranor torfóttun Amerikar gáñtir uore hámla goijjé de mumikká mabola beci dhoóñr óibo de héndilla ekkán sinta gorér buliyó hoiyé. Yián óiye de Iran riport. Myanmar Military Council, MRTV modde ham goittó de héndilla uggúa maiyafuaye NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi 80 bosór óiye de dinore yad garedde ar híballa dua goijjé de mabola loiyóna militaryr torfóttun aziya híbare bon gorí raikké buliyó híbar familyr torfóttun perecanir sáte elan goijjé. Héndilla military councilor torfóttun Sagaing óde cóor yíanot plane loi hámla gorína lattá modde Koreanor uore foijjonto gór furai di félaiyé de híyanor fuañtena military councilor de NUGr PDF de military hélaf hátiyar dóijje de daittor torfóttun larár hámla óiye de íbar modde military 50 zonor uore foijjonto moot óiye de híyanor fuañtena héndilla NUGr hókumotor minister Doctor Zaw Wai Soe ye héndilla NUGr PDF or daye de hátiyar dóijje de daye cóor ókkol de fara ókkol kobza goijjé de híinore tuáñre saitó giyé de híbar modé Malaysia decóttu aró dhoóñr héndilla zaga ókkol ehónor thaimor modé PDF e kobza goijjé de híinor modé muúmikká decóttar cánti de, azad de, manúic ókkol lorasora gorí faribólla de, elóm de héndilla zorurot lage de sisínoré héndilla háwai jattu hámla gorí na maincóre arametor sáñte ham gorí hókumot gorí zai faribólla thaim hañsé aiccé de híyanor fúañti PDF de héndilla hátiyar dóijje dhaiyé ókkolore decóttar torhottún modot gorí zaibolla de, hókumot boni aibólla de, military kanunore hótom gorí zaibolla sáñt dibolla yó aros goijjé. Yián óiye de PDF report. Myanmar Arakan State or bútore zalem military council edde Mogor dhail loi larái óiye de hálot loi na héndilla Arakan State or bútottin 17 wán cóoror bútottin diyan cóoror manúic beca beci zulum háiyore nizor janoré basaibólla buli Bangladecót aái foóñiccé de héndilla Rohingya refugee íin óiye de Maungdaw de, Budidong de héndilla oinno kissú cóoror manúic ókkol Bangladecór zobinor modé aiccé de híyanor fúañti na héndilla Bangladecór kemor bútore Rohingya ókkol din bodin mara zar ar beca beci cóhid ói zar goi de héndilla hálot loi na héndilla e Rohingya ókkolore dohón dibolla héndilla ziyán koborostán hoó de zaga híyan no fonor de no tákanor zoriya Rohingya ókkolottún héndilla lac ókkol dohón gorónor modé zaga no fadde híyanot beci ferecanir sáñte mukabela gorá foredde híyanor fúañti na Rohingya refugee ókkol zará héndilla entekal ói zargói hítaralla buli hoborostán beca beci zoruri buli yó kemor bútottin ferecanir sáñte Arakan Times Media modé dorhás goijjé de híyanor fúañti na héndilla Rohingya ókkololla buli lacoré dohón gorái zaibolla buli Bangladecór hókumotor hañsé hoborostánolla zaga gorí dibolla yó dorhás goijjé. Yián óiye de camp report. Bormar razdán Naypyidaw lóti cúru gorí kessú zaga ókkolor modé aziya dinottu beca beci búsal baiyé de hálot loi na héndilla Yangon de héndilla Naypyidaw modé asé de manúic ókkol beci dhoor de ferecani hálotor modé nizor górot de héndilla atarafe tákon muckil ói giyé de híyanor fúañti na. Aij foijjonto Bormar bútore lagatar modé búsal banor zoriya manúic sintar modé asé buli yó hoiyé. Héndilla Myanmar Military Council or torhottún aziya cántir torof boithókot mocora goijjé de íbar modé Myanmar toitta President Min Aung Hlaing ó mocora híbar modé házir óile yó héndilla military loi larái gorí aiyé de héndilla dhaiyé ókkol loi na mocora no gorí oinno dhaiyé ókkol loi mocora gorí zadde óile Bormar bútore honó hálotor modé cánti hoó de íba de ar cánti hoó de íba faito no dibó de híyanor fúañti na hátiyar dóijjore dhaiyé de larái gorí de héndilla dhail loi na cántir torof boithókot mocora gorí aiyé de óile Bormar bútore cánti fai zaibo buli yó siyasi dhaiyé ókkole sinta báfona gorér. Yián óiye de military report. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé de héndilla Rohingya refugee kessú hána fina loi táka loi de héndilla bout kisímor muckilor hálot loi na mukabela gorí za foredde héndilla Rohingya refugee ókkol Bangladecór kemor bútottin Myanmar Arakan State or modé wafes zargói de héndilla Mogor media torhottún lekí aiyé de híyanor fúañti na héndilla kessú Rohingya ókkol Arakanor modé wafes zargói de héntu kessú Bangladecót aibólla kucíc gorér ar kessú yó Arakan State ot wafes zargói de híyan zana giyé. ARSA r torhottún héndilla Arakan State or bútore hána fina loi nela gola loi biyaram loi de maincór uore din bodin zulum ókkol soledde hálot loi na Bangladecót foóñsir goi de héntu kessú wafes Arakan State ot zargói de héndilla hálotor modé héçe bútottin Maungdaw de Budidong area r kessú Rohingya ókkol asé buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modé Rohingya refugee ól Bangladecór kemot de Arakan State or bútore yó beca beci ekí torika loi na muckilor hálotor modé mukabela gorá foredde. E Rohingya ókkolottún hána fina de raconor de táka loi beci muckil ói giyé de híyan UN or hañsé dorhás goijjé. Yián óiye de Myanmar Bangladesh report. Myanmar Arakan State or bútottin héndilla zalem military council edde Mogor dhaiyór zulum edde genocide háiyore nizor janoré basaibólla buli Bormar atarafor musolman dec ziyán niki Malaysia modé border line edde añçar line edde jañsor line e foóñssil de e Rohingya ókkolor becá becí gura fuain, maa baf, baf báiyain ókkol, héndilla Malaysiar hókumotor torfóttun operation solaiyóne héndilla kaát edde héndilla document nái de héndilla Rohingya refugee ókkolore ziyólor modde bon gorí raikké de héndilla Rohingya ókkolor maa baf, baf báiyain egana guccí ól becá becí perecan edde sinta de héndilla Malaysiar hókumotor hañsé Rohingya ókkolore ziyólottún eri dibolla buli Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim sáfor hañsé aros gorér buliyó Arakan Times media modde report goijjé. Héndilla bekusur Rohingya ókkol ziyólor bútore 5-6 bosór héndilla biyaram loi becá becí toziyat loiyóne héndilla insane nogorí de héndilla zindigi gorí Malaysia ziyólor bútore haçadde héndilla hálotor modde becá becí biyaram loidde, héndilla demakor hálotot de, héndilla becá becí physically, mental hálotor modde mukabela gorá foredde híyanor fúañtilla mozlum Rohingya ókkolore Malaysiar hókumotor torfóttun eri di zaibolla buli dorhás goijjé. Yián óiye de Malaysiar Rohingya report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.